kelem ke tsama le shata le mo sena re jadisa go medem. Okay o mputeta ke tlwele tso bapala mapay, you understand wena ke tladile ke sa dula hostel ha ke fita stage ke fita ka nako ha ke fita le te ke fita go tlola masapo tsona ke 808 hlokomele diela marako 1 2 3 ha ke fita studio ke fita ka bo dream ha ke fita le te ke re DJ le tsa big ha ke tsa tjena ntate ke khotsa beef ke repa le patsola le galo ba le hippie go rena hela tjena ke tla chiki me ha iso hata 50-50 mo di fitla ntate di sia chiki me ha iso shela di kano mo di fitla ntate ha di jelle party me ha iso tshela di tlase mo di fitla mapatsola shebe tlase.